Beskangni Desember talni batai dok salmario hasteni tipramo thabodol ni bukhaktui Delhi ni jontor montoro lukuthum choba khlainani koksab zakha o jontor montoro lukuthum choba khlaimani naharmung nottiyei dholai hangkoni tipramo thani adongrok ambaso malkhung kolok buthakma thaini lamrelaikha yang dholai junal chairman Premlal Molsom koktuma thunai rokni beskango shaka tipramo thani sanmung bothuma angkha Greater Tripraland o Greater Tripraland no Beskango tino o choba khlaijakna thangai tongo botai bo shaka tipramo thani ojama bubagra product kishur manikoni dagi mumbai kerong raida manthai sanna bagino borokni osoba khlaijago hunai Hambai ini 2 Desember 2022 Syukrobar sini Sri Maharaja Produk Kishur Maniko De Bormani Luaji Mumbai Kaisat Tinini Simi Rona Chungrinai Dilli wo main uddesho mono sini constitutional right ba sini संविधानिक अधिकार no adai khaidani bagai chung tini oro Dholai district ni ngai ambasa monu samono neni churma Dholai district ni ngai oro chung ambasa rail station prothom laijak angko kachanani muchungo lokoro no je jara tini phaimeya jara nogo tongnai norokbo nogo tongtutino je Greater Tripraland chobano jotono support khainani ang khabai khulbai koboknai tei aro 5 tarik hoite December 5 tarik hoite soy Delhi wo dorna ungai o dorna wo jotono hagnangai o Triprasarokno ang koboknai o Greater Tripraland je chobano norok chungno support khainani bagai norok no khabai khulbai kobogo tei abo simi buya jara Delhi wo tongnai joto Triprasarok student ongthong neni company kam khainai ongthong joto jara Delhi wo tongnai joto Triprasarok nobo ang o media ni through te koboknani muchungo norok ko phaiye Delhi wo je Greater Tripraland o dimanno teibo grand success khaini bagai norok no ang khaina hai ang es Dholai Junal chairman ungai norok no ang koboknani muchungo tai kobok horo tei ang oro bishes oro ni dipachar ngai tei o Dholai ni ngai jara o participant khainai rokno Delhi wo thangnani bagai tiar ongjang nai rokno ang koboknai jate jong peacefully babe jini discipline tai protocol no maintain khaiye train bising rogo hapuro jong sering khai achugai jate thangai manani bagai norok ang koboknai tai aro kunu violation create ongyati khaiye jini Maharashtra ni mukhang no chungrini bagai jong thangmani oro chunu jong kunu jini Maharashtra ni mukhang no sogrenani muchungya abo ang SA Dholai Junal chairman ongai joto ani Dholai ni jara Delhi obhijano phainai rokno ani takuk kaham ani bukuk kaham joto warriors rokno ang abono koboknai tei train rogo chain rok soyat tasodi discipline babe tongdi chini protik dabawono chini volunteers rok tongnai volunteers rok ni je command abono chung follow khaiye peacefully babe chung Delhi sogoi chung 5-6 o Greater Tripraland movement no grand success khainani bagai jotono no ani khabai khulbai korbo bai ini social media takutna chungtini December 2 tarik Delhi jontor montoro gono deputation dinani bagai thang tongo event sini oro 47 ambasani jara delegate thangnai rok already station sini sopaijak tabuk thik time ni moteno sini rajbari ni Agartala ni train sopainai Chungaro bogi white na jarjani sini Dholai North Unukuti obai ke part tongo o part ni bisunti no chalata buriala da khaina ni bagai sini volunteer already ready aron simino ready tongo abon bagai chungwana ya to ang kaisa katana no mutu 47 ambasa block committee ni torok theke o katang khai Delhi obai jano thangoi movement khai kaham khai kifili khai to ni chungron khane bron ni bagai chung ison khane sure thamnai event chung asa khayo Greater Tripraland movement success khaina bro nogo kifil khaina ni ka balena hambai tai kese ok tini kisisa tini gorib ni bisinti bono ok mok bai no thangnai rok ni bagai chung doi rok ni ব্যবস্থা bithi rok ni ব্যবস্থা even ko chana ni slice tiffin rok kisamita ব্যবস্থা khai already no chung oro station no tini sopaijak even tini block secretary tongbo bai tini block ni member tongbo tini
YTF ni president tongo tini zonal chairman tongo TWF Tipramotha YTF jotono tini orom miliu ya ekoi thansa ekoi nok ni borok ni cho asa bisa kheno borok dili obijan anai rono nairusan bagai hoite to tabuk tini ambasani tini 33 tongmani 33 kisan bagai kasok liya বিভিন্ন কারণ রাং পয়সানি প্রবলেম আম্বাসানি অবাই 33 ফরমানি ইভেন অপকরণ সরানি সামনে অবাইকে পাত দङ